Barim Chingrum Amei ahut neli kipudun ke la-anvet, je bong chin bong throk keche kebi aso atum nangpodun damlong nangne pusi neli halaso ahut ningjedun. Athema bong chin bong throk ke hap pirthe thedo pen sitame ingthir eda, bostu pina lapusi ke ili Aron Barim hijan sitame lahai ke-ot damlongle. Hala ningjelo lapen ke alangli la chophadet pu ta pulo, neli chophadet pu sitame neli hala aphrangsi along sitame ene video clip do, neli phalo melo labang ke aluhi isa nangpadodunvet nang-ik pusi neli. Kephalo abang ke Himanta chot kalilo, America President, Russia President manta pha tame. Pen pindeng sumpot ta ya, pindeng sumpot ta pitame pusi neli halaso ahut. Pini pekok le nangli piji pinon, ba poho piji pinon, thang alam ave pusi ta. Non abang ke alangli pu abang ke, je keche kebi aso sitame bong chin bong throk pon me, asisem ke alangli pulo, lapen ke alangli party alam pensi neliphan nangketek asisem lang. Kardom, pini kadokave, news kelang korte atum lapen ako press meet, press atum nangchetongdun aphan kadokave kardom. Netum KKCA pini press meet mate, news along kethan kachepariji alam abang lapu-iklo. Ilitum ningkan, Karbi aningkan kimi nangkelepo, lasi netum aningkanvang ha Karbi Kurusar Chingrum Amei seng pen, netum sengdet pen puthot ningkan kimi nangkele aningkan pen itum la Bongchin Arnam kipu Karbi akhei aphan karkli kapejo bom, nim barim kirim bom atum a-Karbi aphan la Arnam aphan kachikimo kecheng, lahelo kapangchengsilo. Netum kurusar pen kemang, mate Kurusar Amei pen kemang ke lapu helo, itum kaphrang chingrum nang alang, chingrumdetsi chingri nangpo, chingrilo tangte itum akhei ta ingtangdunpo pu alam. Lasi haladak pen nangklembom si non ningkan pho an nangkeparlo, mate ningkan pho an nangpleng pensi non ningkan throk dobomlo, lasi choro nangji council asor aphanta, mate non tin Karbi Anglong atum aphanta nangpangrumpidunlo, itum armu chingrum longlo, suri chot kali lakh akorte atum kurusar atum nangchetongdunlo, keme parlo, lasi non abang netum bangso non press meet along Kurusar Amei pen kurusar atum aphan kachiningri abang ke lapu helo. Non abang ke itum kachingrum ta chingrum longlo lapen ansose kachingrumji aphan sitame Arnam aphan ahirjume chohang nangji, lasi non ningkan kimi arni adap mahang mahung chingmur-et pen kepangthir-et pen Bongchin kurusar atum an ke Bongchin hem abongchin, labangso nangpabara, labangso abongchin Arnam chipu hur tha pusi chiningrilo. Athema itum ningkan vangphak vangchor aphan ladak bongchin alongsi itum Arnam dolo. Hem mangtar ko-an ma kedo ta laso bongchin si dolo. Hemphu Mukrang Pira Singja pen Chenglok Arnam pharo ta bangso bongchin alongsi dolo, lasi anuttin akurusar atum ta chepangthir-et pen la bongchin Arnam chipu tha pusi netum non, press meet kedolo mate kachiningrilo. Halabangso ahut kepatamji ta kurusar atumsi chinilo, ningkan vangphak vangchor kedo kedam pen keklem kedam kadokave ok pran kadokave lata nangtum kurusar atumsi chinilo. Lasi netum Kurusar Amei pen kachiningri ke lahelo. Lapensi ako netum penta dak netum committee kedo atum ta netum ta bongchin Arnam nangpudunpo, netum ta bang sirkep, mate bang sirkep sirkep, krenerkep mate lapusonsi chetongpo, ake-ong ke chetongtelo, netum havar amei atum aphan pan chechephapo, lasi netum bang ta bangso adap bongchin Arnam pupo, apor ke sirkep nangkelele te netum Arnam ahai chohangpo, ningkan vangphak vangchor Karbi karkli kaphejo atum aphan kerai kekom pon nangpo. Nim isi ning isi pu alam lapensi netum ta patampo, ingkung kethom phli lapuson kepatam dam doji labang lasi mo lake netum Kurusar Amei dak atengri pensi patam ikpo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi Kurusar atum sitame ningkan vangphak vangchor rong isi rup isi haladak kedo rong asor rong asar atum sitame chepatam ra kadokave e-ok epran keme pen chenglok, keklem kedam kemeji aphan chenglok, pen longri longpat kelongji aphan pen chenglok, lapuson patam pon ra, nanglitum la ningkan kimi arni, Karbi aningkan kimi arni abangke nanglitum kadokave ta Arnam aphan ahai chohangra, bongchin, hem angtar bongchin chepabara chardom tha pusi nelitum abangke Kurusar Amei ahin neli ameiphu neli Dhonsing Teron mate Pongsi Vut-o masi Teron Pongsi pusi chethang. Lasi nangtum aphan choningrilo, bongchin Arnam chipuret tha, adon tin ta mate akurusar tin ta kecho paphrang phrera, kejun paphrang phrera, la bongchin Arnam chipudet aphi le cho tame jun tame, kecho ke chonangkok, kejun na chonangkok sitame Arnam aphan amei, Arnam aphan ahai chihangdet anle cho jun non pusi nelitum abangke Kurusar Amei neli meiphu ahin pen ako ladak kachetong nelitum la Kurusar Amei along kedo-an, Bidya Sar pen chenglok, kongchunbang pen chenglok, lapen kadokave a-member atum anta lasonsi ning mathalo je kadokave kurusar atum aphan choningrilo, lasi nanglitum Arnam ahai chehangrep tha ningkan kimi arni ke pusi neli ahin pen cho-ardomlo, lasi neli lamthe ta la-ansi ingtongkoklo, kardom. Neli lo dei. Kardom, neli kachinghon, nihang nijang, nirep nitur kedo-an sumsiso Karbi arti kaphejo aron barim kachinghon akurusar aning kirim don mekar suri rong asar, rup asar, uphong asar, hema asar, richo pinpo habe asar, kove mi pen chenglok ning aklong pen nangtum aphan pini pherangke amei kepha along pen ning aklong pen KKCA atiripi ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nelitum jasemet pet pherangke amei tongsekot pen kedo nangkok abangke lapu-ilo. Ning karong, ning kangsam, ning arlo pen kachoro ke lapu-ilo. Karbi Kurusar Chiklo Amei ningkan 2018 arni aningkan Chiti achiklo niphai 16 arni Karbi Kurusar Chiklo Amei amahang nangpatheklo. Nangpathekdet pen Bidya Sar Jit Kumar Rongpi akehai akanghon abidi sore akeme pen ajok meiphu Sar Dhonsing Teron akanghon ahirjume abidi sore pen chenglok cherap rappet KKCA tiripi along keklem rap kedam rap atum pen dak rahi kachekam ajok nelitum pardun ron penang an ningkan pho chok peme tanglo. Lasi laso ningkan pho angbong pen penang an KKCA havar amei penang an senglonglo. Nihang nijang lapen nirep nitur penang an adim ke Karbi Kurusar Chingrum Amei bidi sore akeme pen ajok lam chechap ti chechap si havar amei ta sengpon longlo. Lake kopai keme Hemphu Mukrang Pirasinja Penghu Recho Arnam Barithe lapen Thanthili akanghon lapen ahirjume kedo apot nelitum ning arong. Si pini lethot pherangke amei kedo abangke nelitum ningkan pho angbong kesung keboi rambeng ramphang lapen joike joiphang sita chetonglo. Ta non puthot ningkan 2024 apharman ningkan keme-etji aphan nelitum Thangthang achiklo niphai 1 Karbi ningkan kimi arni Bongchin Arnam kipuponji aphansi nelitum chesikponlo. Lasi labangso a-Bongchin Arnam kipuponji ke nelitum adim aklong lake Diphu rongsopi bus stand alongsi puponpo. Lasi labangso Diphu rongsopi bus stand along kipu sita penang an aningkan pen abangke nelitum ladaksi nangpulo. Pen nelitum akemang Kemanglo. Kaike sitame pherangke athengno, lapen Karbi arat athengno, lapen kurusar atum athengno, lapen Karbi arat athengno si nelitum ningjelo. Nelitum akemang alam nelitum chethanlo. Ya nelitum abangke Karbi akhei anim ta sining pirthe adang along pachethangdun nangji lapen riksangdun un nangji, chetangdun nangji. Lasi nelitum akemang mate nelitum akar-i alam chethanbomlo. Pini bang bang akhei sitame pirthe adang along chethang plup anlo. Kangthir, kangjang, kelangme, arnam ajakong lapen arnam ahirjume kelong atum dopiklo. Te itum Karbi akhei ta khei kangthim emen ekur do. Lasi labangso arnam ajakong Bongchin Arnam pu pen Hemphu Mukrang Pirasinja akanghon pen itum akhei sitame pirthe adang along keklardun bor lapen kethek kere apun achak kechok pen Karbi akhei sitame det longripi angkang do-an along ta kachetangdun ra khei along kethek anongnam kedodunji aphansi nelitum Bongchir Arnam puponbomlo. Bidya Sar akanghon lapen maiphu akanghon pen havar amei do-an amaiphu akongchunbang abidya sar kiri asar atum pen chenglok le rapet don mekar suri akanghon pen nelitum aningkanvang ta chun-et chunthang pen mei nangpadobom vangbomlo. Lason athaksi non Thangthang achiklo niphai isi arni nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kachip bidi sore kachepachoi lapu helo, ladak Bongchir Arnam kipu nangji athepi alam abangke, peningkan pen abangke kachingrum abangke chingrum-etlo. Non abangke kemang ason kepaplengji aphansi nelitum Bongchir Arnam puponpo. Ladak nelitum Arnam aphansi ning chethe. Lapen Arnam nelitum akaningri, kurusar atum pen kachin kaningri. Lapen nelitum along tirim teram atum akurusar Arnam plangtang arni plangtang atum ahirjume pen chunvekji pu nelitum ning chethesi penang Thangthang achiklo niphai isi pen abangke lasonsi Bongchir Arnam puponpo. Kechengsi lake Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum isi amei do. Isi nelitum ning kachechap, thin kachechap tang, ning isi, nim isi nelitum kedo atum an rengdok rengniji, la ningkan isi angbong vur klem suri pen kejokji aphan nelitum kechengsi abangke nelitum ke KCA aphan Bongchir Arnam kipu along pen nelitum patam ponpo. Hini abangke Karbi akhei nim isi, ning isi, lapen Karbi akhei an rengdok rengni kedoji aphan, Karbi akhei kaiketa eklaivet kachingriji aphansi nelitum hini abangke haladak Hemphu Songsar Recho, Menputhe Kangtang, lapen Iphu Inglong Kiri Than Thili pen chenglok la Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur along kedo-an angkangpi chiklo arni kele an tomon tumi me lang ketang adim an Arnam aphan menmun cheparjupo je Karbi akhei aphan ta nim isi ning isi nangpadoji aphan Hemphu nanghirjume nangpidunvek nangji pusi nelitum kurusar atum pen Horbong Arnam puponpo. Lapen isi abangke nelitum akar-i lake chinilo kedamtang, mantune pen tame Karbi nangplanglo pen tame kaita longri nangji, longpat nangji, khei reng nangji, jutang reng nangji, nim reng nangji, lapen ke thek nangji, re nangji pu akar-i abangke madu ta dolo lapen ilitum asi dorapraplo. Apotsi nelitum abangke penang pen abangke, Karbi akhei longri kangthim nangpelong pitha pu abangsi nelitum abangke Arnam alongsi chohangpo. Madu le nang chingki damnon, ha la-an ke nelitum ke ketok kelang ave kurusar atum penak. Si amen ta nelitum ke lapusi kuru angthun pensi nangrimchot, nelitum ke ketok kelang ave atum penak apotsi nelitum ke kethe keding recho aphan ke nelitum ke chingki dam thekthelo. Apotsi Arnam pen aning, Arnam pen akanghon, Hemphu Mukrang Pirasinja akanghon angthek ningkan kep pusitame, ningkan krepho pusitame nelitum kapachun ajakong ki, Arnam alongsi hangpo je kedamtang ningkan pho angbong angthek kachelong Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke je arnisi la-an lakh armu nangpachingrum tha suri isi bang, suri isi ra pharo isi ra sirkep akurusar atum pen Bongchir Arnam kipu avarsai nangpitha pu Arnam along kechohang 2018 aningkan mate suri hini ra krenerkep aningkan pen. Te la-an hangbom hangbom pen non peningkan abang Karbi aron barim armu Chingrum Amei pi nangdolonglo. Lake nelitum akemang chun angtheklo. Lasi non abangke Hemprek aphansi longripi kelongji aphan lapen Karbi akhei non kachinghon theklongbomlo, kachinghon kacherap lapen konama kechokche konama kelele adim non kachematha chichinibomlo. Lasi la-an sose nelitum akemang kepelonglokji aphan abang nelitum pini pen abang non Thangthang achiklo niphai isi pen abangke konatma Bongchir Arnam kipuji adim anta nelitum lasonsi puponbompo, chunche tik longle tik abangke tirim lapen Arnam aphan cheparjuponverpo je laso abang joike joiphang nangpadopon tha pusi nelitum ke choningriponpo. Lapen adim apor kachethik lapen kachophapon abang lapu helo Karbi arat do-an. Ladak bus stand along le nangchetongdun apor ave pusitame, Diphu rongsopi along nangchetongdun apor ave pusitame, methang methang arong along sitame ning ingthir-et pen, chingnu chingthi-et pen, pindeng sumpot ingthirjir pen chingthang hor kangtang Bongchir along thai pen, lang thai pen Bongchir Arnam punangpo. Lapen ke nelitum adim aklong abangke Diphu rongsopi bus stand along chethiklo. Lapen nelitum, apor abangke porphai nerkep ra chiti mute nelitum ladak tirim teram aphan nelitum cheparjupo. Lapen aphi lo pute porphai sirkep lo putangte nelitum Bongchir Arnam pupo. Aningkanvang ason athak nelitum Diphu rongsopi along Bongchir Arnam puponpo. Lasi neli ri hongni pen nim kachinghon, hem angtar, ri angtar, chorti chophi jo, than thili aphan kachorkliver adon bang rap suri do-an aphan neli rihong ni pen choningri-iklo. Labangso abongchin arnam kipu along ke sumsi so Karbi karkli kaphijo arat do-an ta nangchetodunpo, nangchingridunpo lapen nangchingrumdunpo pusi neli nangtum aphan choningri-iklo lapen laso abongchin arnam kipu along bidi sore nangpidunpo pusi, nangthan nangmumponpo pusi neli nangtum kadokave sumsi so Karbi karkli kaphijo nihang nijang nirem nitur kedo-an sumsi so Karbi atum aphan ta ning chethelo. Lasi pini pherangke amei nelitum chophaponlo lapen kachopha ateng pen pini Karbi akhei aphan kiri kesangji birta atum dak pherangke atum vanglo, ning aklong pen chorolo, News Fast aphan pusitame ba Karbi Hills Live aphan, Karbi Live lapen ke Karbi Longri Abirta, Karbi Anglong Live lapen KN News pu ladak nangchetongdun pherangke abitung aphan sitame ning aklong pen Hemphu Mukrang Pirat Sinja Arnam Pharo ahirjume hangpilo je alanglitum lapu-an aning karjang, lapu-an khei kachinghon lapen nelitum pherangke amei kepha pen nangchetong thek apot suri suri kachoro lapen akardom pajir-iklo. Pen nelitum pini pherangke amei kepha ta la-an chotlo, ning aronglo, KKCA nelitum havar amei ajat seta bidisar akanghon lapen KKCA arat akanghon, aron barim kachinghon akanghon pensi nelitum penang ke havar amei nelitum 132 an ke havar amei chenglonglo. Non Phuloni along nelitum chingki chethanponbomlo, Langhin along tame pamuhet ta chingki-etlo. So thaksi Howraghat, Bhoksong, Bhoksong, Kogebir. Kogebir lasonsi penang an adim dolang nelitum pen chingkibomlo non. Kevangjilang along ba nelitum KKCA member det pen sitame ba KKCA klembangphu det pen sitame nelitum det labang ke. Nelitum KKCA la ID non enbomlo, labang 10,000 abang ke long ba kachetai along nelitum kachingrum arni tame rat athengno peklangponji pusi nelitum kachesik do. Pini lasi pherangke amei kepha abang ke jasemet pet bongchin arnam kipuji alam aputhaksi pherangke amei abang phaponlo. La-an chotlo.